konfeti pop, namanya konfeti pop, LOL konfeti pop. Di sini ada tulisannya nih spinnya itu artinya bisa diputar, dan namanya konfeti pop artinya bisa dipop. Apa artinya perbedaan sama yang ini? Soalnya ini isinya tuh lebih kecil. Kalau ini ada yang besarnya dikit, jadi lebih bagus. Kalau masalah isinya? Masalah isinya sih sama. Kalau di sini nggak pakai plastik, kalau ini pakai plastik. Coba tunjukin mana isinya, LOL-nya. Isinya ada yang mana ya? Ada LOL-nya nggak ada. Lupa tadi. Hai guys, ini namanya LOLB. Aku belinya dari mall ITC, rame banget ya di situ guys. Semuanya lengkap, LOL semua, LOL. Terus aku nggak tahu, heran di konfeti pop dapat ini. Aku coba buka, ininya kebuka, terus aku tutup, tiba-tiba dia langsung nyala lampunya, gitu. Hai guys, welcome back to YouTube channel di IG Salah KD. Hari ini aku mau nunjukin ini yang glitter series, LOL-nya dari yang glitter series. Ini yang dari Big Surprise, terus ini dari yang konfeti pop yang ini tadi, yang aku jelaskan, dan ini dari yang glitter series juga. Ini dari LOL yang first, terus ini dari LOL konfeti pop yang sini. Oke guys, cuman itu. Jadi ini bisa kayak gini botak. Namanya siapa? Namanya Sleeping Baby. Bukan, ntar dulu ya. Lihat ya, Bapak.